Kışın ısınmanın en uygun ve sıcak yolu Mehmet Barış Dağ önderliğinde Dağ Spot'tan geçer. Zibrokamin Japon sobalarının alım ve satımı, bakımı, servisi, gaz satış noktası, evlere gaz yağı servisi, ayrıca ikinci el eşyalarınızın değerinde alım ve satımında hizmet veren Dağ Spot Öğretmen Evi yanı İki Çeşmelik Konak'ta 0543 659 99 31 0535 654 57 76 dağspot.com